Kadi bed ni wiye ati, dul mapatpat ma gin gugamo cente den i te yub me Emyooga gubedo ka kok matek tutwal i Gulu City. Alokaloka dong tye madit tutwal i kom kare-ni bot dul mukene. Richard Otema en tye won kom pa dul me laroo peje Gulu City Restaurant Owners Emyooga SACCOs. Calo loan, ka ngat mo ogamo omyero inyute kit omyero ocul kwede, pe kiculo lawang acel. So ipoko cene eno niyo i dwe angwen ma nongo imedo magoba weng i wiye. So myero ipoko ma nongo i dwe acel ngat mo romo cule. Labolle ka igamo milion acel pi dwe angwen eno nongo atye mito magoba me ciling alip 40 ma nyuto ni milion acel i dwe acel nongo magoba tye alip 10 10. So. Otema owaco ki Wan Luo TV dir ango ma gin gitiyo kwede oweko dul ma meggi tye ka dwoko cente maber tutwal. Poko cente eno ni wanongo nongo culle pien ni milion acel ka wapoko ka wamedo alip 40 wanongo milion acel ki ciling alip 40 ka wapoko iye ka ngwen nongo iculo alip 260 nongo culle loyo ma ka iweko ocul lawang acel inge dwe angwen milion acel ki alip 40 doko dwong kato. So nongo kero pa ngat eno doko noko me culone pien ni nongo jami ma litino gange bene tye, lutino kwan, cam, pango otgi ki twogi. En oweko watamo ni ka kipoko iye kit eni weko bedo yot nongo teyine tinge maber pien ni mitiwa bene tye ni cente eno ma igamo ni omyero okelle lalok i kwoni wa i biacara ma megi. En oweko wapoko iye ni nongo culle. Commercial officer ki RCC gudino stamp i waraga ni waromo miyo cente eni. Ci wacwalo i bank, wamiyo cente en aye lamema ma openyo cente-ni. Dong kit ma watye ka miyo kwede cente en aye won kom me gurup ki executive abic ma mege omyero gucain fom pa lamema acel acel ma a ki i te gurup ma meggi ma nyuto ni lamema enoni a ki i gurup enoni. John Acaye, en tye karan pa dul man, otito bene kit ma lumembagi tye ka dok kwede i lok madok lok kom culo cente ma nongo gin gudeno. Dong tye miyo ki members of the associations eni gin tye ka dwoko ne ma bene pe wapenyogi pien wa scheduling dates o ka in igamo loan tin wa scheduling dwe manyen i nino matin nyo dwe matin ni in bene myero idwok cene. Cente ma myero idwoki en aye nino dwe ni eni maber ci according to kit ma wa scheduling kwede dano kany members eni gubedo adwoko ne nino dwe ni for example Kobake Jimmy got loan on the 18th dwe me abongwen and myero odwok cente nino 18 dwe me apar ma odwoko bene 260 exactly on that date. Acaye bene otito matut kor tic ki cente ma meggi ki dong bene cente ma tye i te kicaa ma meggi. 50,981,755. The tax payable was 50,569,67,405. The total assets 51,131,755. These are when auditing took place. That is why Granukwu wan otimo maber because of the result. Ticwa mo otiyo maber ma watye ka continue because of this audit results mubino. Dul man ma tye iye lumemba gin 10 i kom gin 18 ma ne gin gucoyo me penyo pi cente man dong gitye ki cente milion 74 i kicaa ma megi med i kom cente milion 30 ma gamente ocwalo ma gin gucako deno cente ki iye. Wegi ka cato dek ma ocek, restaurant, lupur ma gicato rec, dano ma gingado onyo giyubo wic i saloon, dano ma giguro bao, dano ma gicato jami ma nyige nyige, i kin mukene, ene gitye ka timo maber i kit me dwoko cente ma gideno i te yub me Emyooga i Gulu City. Pi lok angeya mucwiny pi Wan Luo TV i Gulu City, an Ismail Jacob Jones.